Sang ayu raris ngandika wau keaturin pewanengan ide wagung istri teke wau nyidayangan tuke ngemedalan pangenike kudiang telah takon wayane kading manire besulit pesan tegaran je pinehin yen subutlah menkengken benbuin bakal benyanging telah kitotona kita puput yang memengu kita diduk ide nidiahannya suari juk ke punika deni tam-tam tigang dino yen itu raos wayane ane busan nah ngonyong nen wayan dini lung peteng doen wayan sangkoni remang wacapan yen ane jani tenenanu marase sengke ben manire nuturan nyede tempo maminakin ane busan suwire hade jelas araos wayane teken manire nado karanane metanggeh malu metempo malu manire minehin sekanang tengah walane manire mapa inget ken wayan denyen wayan nampah ben wayan ngalih tongos apang sekenan tongos wayan dijabengan makala majani dadi besjo wayan nginep apang pak dini dijabayangin wayan nginep muwen teluangan nyanjine pasti nah dina ne ane buin telun tu pasti ke pesan sing jebuin nyen yang bakal ngidih petanggeh sama tam-tam apa ngarawun
tanyan apang setonden medali desang yang surya wayan apang subenyen teke mainanga Itamata raris kejabang puput mungguing panumayan sang kalih punika nemangkin ngeraris dan wayan tam-tam ngejabaya sang ayu nulia kapuri sapunika taler mekadide nidiakadnya suari mewantun nemangkin dengar anjing ke Puri Agung bingung kayun inggian kayun hidene durung jepisan metutupan kantun meresah kantun bio pare kayun nidane kimodian ka sorang panjang mi kayun-kayunin mangde side menang doaning maraselek kayun idene yen pade kekalahan antuk ipanya Barok kayun nebulasa sayan wiang makuyayangang kebus barer ke kayun nide nidiahatnya suari di pemeraman kesak-kesik nenten pisan nyidayang antuk kemerem uyang kelasak klisik malih nungkayak malih nyingkrung nenten becik-becik kayun dane siang dalu mengapa waktu uleng kayun nidiakannya suari raina wengi ngutsah hayang pangupaya rekide ngangesakan idape pasti tanpa pegatan nginceran musatan reki utawi nungilan pekayunane sane pasti ke mangandos sidang menimpale sapunapi antuk sapunika Pak kayunan ide mangde je apang je nyidayang benebus benimpalin kimodere wawengkon ditu
antuk kayune sane lek ring panjak-panjake sane wenten nyanding-nyanding purine irike. Was ka ucap mengasorang dening sampun kabiyaya mungguing ngeragani deni diaharnya suari sampun boleh nguci wayang. Asyo kang Bupati sami Asya reke keh para agunge sane sampun kuci wayang ide tengah dalu uningayang titiang eri pelangani nganane tengah wengi men sapunapi reke ide ngantikan dayo upaya rikan yekane tengah wengi ngararis wetu pekayunan idene baca ngardi kriya upaya nai upaya sane singit mijel upaya ne sang dia sampun nerke kaucap ne mangkin wetu pekayunan kriya upayani deni diahadnya suari ya disampune tengah kewangi carita yang mangkin ring sampune langkung inganan tengah wengine muli nyasar laksana maka pemuput ngararis ne mangkin ide nyelosa ngaraga sekadi nyasar laksana solah ide mengraga nenten je kaetang malih kautaman idane puput je ngaraga ide medal nenten wenten ngiringan nganggo anggo sarwa luwe yan mungwing busanan deni diakannya sewari nenten jo enten nyamin sekancaning sane utama-utama punike sane anggen ide
gagandane miek ngalup minyake punika sampun pepilihan sane miek jati-jati ngalup-alup punika anggene ring ide harapan sarwa minuman siosane ring busana wenten taler pinakeruntutan pemarganide sekancan minum-minumane punika sane kebakte nyilep pamargine gele saya waktu nyaru-nyaru ngenes pemarganide nidiakannya suari sade kegelisan pisan mulo ayu yen buat kajegegang ninten wenten nyaminin mulai waktu jegeg pisan warne nidene mawawa ring samping jegege punika wenten taler dulurane umik-umikang yen sios sekancan sampean mas minekadi sapunapi malih bacakane punika dane tam-tam reng dunungan carita yang titiang mangkin dane wayan tam-tam kalau wenten niri kering dunungan mareng umah anak miskin genah dane wayan tam-tam punika nginep iri kering umah anake sane tiwas kecap mangkin sampun prapta lih carita yang titiang sampun nerki arauh napak iri Raden Dewi adanya suari pemargin ideni diahadnya suari sampun rauh kering kenah dani wayan tam-tam ngetok pintu ngewang siten pinak anggen nideni diakadnya suari cihne lawangane rekini mangkin kegetok antuk ide dane tam-tam kagiat bangun
tok wawasa punika piragendane ne mangkin raris teng kejut iwayan tam-tam dur maning raris bangun. Nah, muli ngampak lawangan durung je poleh mepineh napi-napi dane wayan tam-tam sekadi kapupungang ngeraris dane ngampakan korine punika. Dadi katon Raden Dewi sesampune keampakang pintune punika saget ketepuk ideni diakadnya swari jegek mubumik kiwakti doa kesang ayu atur dane wayan tam-tam inggih haratu sang maraga utama iratu sane maraga jegek pisah. wengi tanpa nawegang pisan titian sapunapi awanan cokori dewa rawuh kalau wengi puniki tan wenten pangeni kering titian abang ranyeng sang Ayodhya nenten jelingayang ide atur dane wayan tam-tam jeg nerobos gegelisan ngeranjing memangkin ide nidiah kadnya swari muli raris sesampun ide nidiakadnya swari ngaranjing ngering genah iwayan tam-tame ngeraris irike melinggih dane tam-tam menyembrahmu yen munggung dane wayan tam-tam punikeun entenan lali sahe nyambarame nunas lugre dane ampura dunungan emi nawegang ratu dewayu iwaktine puniki genah titiange mangsit cengir ampurayang ratu Raden Dewi menampenin sesampune puput atur dane wayan tam-tam
iden idiakannya suari sangkaning kayun ledang itu nampen. Nah. Lamun umah beline udah beli tam-tam. Sing je perlu nyen beli ngaraosan dunungane mangsit mangkuk sing tuane perluan tiang umah beline tuane mule saratan tiang ya den dunungane tongos utawi dunungan beli tam-tame ya diastun mangsit mangkuk tuduh reot sing jedoane buatan ya kita metangan dari senyawaring Lis malih dani wayan tam-tam nyawe seruntuh pangenikan ide. Titiang lacur Ratu sekadi busan-busan titiang matur ringi ratu cendekipun titiang puniki jad melacur niste pisan ratu. Kadi paksi dan janaka yen umpamiang dewek titiange puniki tansios pada keringanganipun gedes nenten ye bejantenan ngon saget iriki saget irike dane tamatam matur sembah alih lanturang titiang mekadi dane wayan tam-tam rikalan dane ne mekatur sahenya kupang lima dane ya. Wadaratu iwang mamargi inggih ratu sapunapike awanan ni ratu sekadi mumpang laksana wangi ranen titiang dados mersidayang wengi kali mangkin palungguh Cokorideo ngarauhing sikian titiange iriki iya rago Mundawi telali nyen Cokorideo
para gayang agung utama satria jati Joko Dewa. Sang ayu menanggal gelingis wau mandek atur dani wayan tamtam gelis ne mangkin kecawis antuk ide nitya adnya suari